Ena tinafunsa kuti tingaike bwanji mawu amwambawo makamaka pa video clip. Anthu ambiri mwina akamafunsa chinthu olo akufuna kuti mwapangire ka video kawo ya mawu azioneka ngati awo amene akuonekera umu. Ndiye kupanga kwake nkosavuta chachikulu. Mwachitsanzo tifuna tipange comment iyi ili apapa yayilemba kuti settings and privacy komanso balance, kuti mwina kufuna upange reply umangopita pamene pali comment imene kufuna kupanga reply. Ndiye mwachitsanzo apapa tipanga click, ikafika pamenepo ndiye mapanga apa alemba kuti reply pa, mupanga click pamenepo. Then mapanga apa pamene pakuonetsa ngati record sign pa, ndiye mpanga click pamenepo. Ikafika pa ndiye mangosankha ma minutes amene mukufuna, ndiye tingosaka 3 minutes. Then tipanga apa alemba kuti upload pa, ndiye kuti itipasa option yokuti tisankhe ku gallery, ndiye kuti tipanga click video imene tikufunayo, then tipanga next. Tikatero ndiye timasankha kuti ichichi chikhale patipo chimene tikufuna kuti video yathu izikamba chimene chikapena munthu mwina wanya kuti ndipangireni yanga, then ufuna chizioneka. Kuyambira kwenikweni ndiye kuti umapanga click, then kupanga apa alemba kuti set duration. Mukatero ndiye kuti umachikira ma seconds yake. Mwachitsanzo ufuna kuti chizangooneka kwa 5 seconds, ndiye kuti panga chonchi then tichongere, ndiye kuti apopo chizakhala kwa 5 seconds then chizathawapo, kenako video nkumapitirira. Ndiye umomo ndi mmene timapangira zimenezozo. Ndiye tionanenso ku video ina imene tibwere ndi zina.